Michel Feltin-Palas, donc lo bearnés, mas jornalista de l'Express. Dempuèi qualques annadas, fasètz cada dimars, cada setmana, una letra au bout de langue, e dedins, çò qu'es interessant, me sembla, es que a l'encòp i a la defensa de totas las nòstras lengas, nosaus disèm lengas istoricas, mas lengas regionalas, e tanben de la francofonia, es a dire del francés. Donc, perqué aquel ligam entre las doas causas? E per'mor a jo que m'agrada la diversitat culturala. Alavetz, la diversitat culturala, que cau defénder las lengas las mensh hòrtas, e qu'ei a díser, en França, defénder las lengas ditas regionalas contra le francés, mes a l'internacional, defénder lo francés contra l'anglés, qui ei la mei hòrt, per'mor las lengas que son riquesas de l'umanitat, totas las lengas, que sian lengas oficialas du país o non, e que cau defénder la diversitat culturala com la diversitat naturala, que parlem hèra sovent de la diversitat, de la biodiversitat, e ben que i a tanben ua biodiversitat lingüistica, e totas las lengas meritan d'estar defendudas. Vòstres arrèls, vòstres son, es de lo Bearn, de la familha e de la lenga bearnesa. Es aquò que vos a motivat per faire aquò? Ò, duas causas, la familha de la mair, sonque qu'èra biarnés, lo pair qu'èra parisian, jo qu'èi tostemps viscut aus entorns de París, mes la mair que parlava lo biarnés, lo gascon, l'occitan deu Biarn, que podem l'apelar com volham, e que parlava biarnés tot dia, dab los frairs, dab los grands-pairs, la grana-mair, los vesins e tot aquò. E qu'èi vist pendent la mia vita, e qu'ei brac, ua vita, quan s'interessam a las lengas, qu'ei hèra brac, aquera lenga qu'èra majoritària, com desempuish tostemps e tostemps, qu'ei vienguda realas, minoritàrias, e que podem crànher que dispareishca dens quauques decennias. Alavetz qu'ei ua apròcha sensibla, si vòs, d'aquera lenga. Mes tanben dab lo tribalh, qu'èi comprés que las lengas e vivan o e moreishcan pas per escadença, que i a decisions politicas qui hèn que tau lenga e viu e tau lenga e's moreish. Alavetz, jo que m'agradan las lengas e qu'èi comprés que's calè cambiar, préner mesuras politicas en França qui n'existeishen pas, mes qui existeishen a costat, en Itàlia, en Alemanha, en Espanha, en Finlanda e tot aquò, dens mantuas democracias europèas. Jo que m'agrada hòrt la França, que soi francés e fièr d'estar francés, mes dens lo domeni lingüistic, la França n'ei pas un bon elève. Alavetz, qu'expliqui au monde e qu'èi tribalhat dab lingüistas o istorians entà compréner aquò e l'explicar aus lectadors de l'Express. Per acabar, amb totas aquelas conferéncias, ne'n fasètz, fasiá i a qualque temps en Auvèrnha, en Bretanha, etcetèra. E la letra, cada setmana, i a d'abonats, un fum d'abonats. Trapatz qu'aquò pòt ajudar, ben, bientôt, mas vesètz una pujada de la consciéncia o pas? Qu'espèri! Que seré pretenciós de pensar que jo tot sol que va cambiar las causas, mes qu'avem besonh en França, ce'm sembla, d'aver un mèdia nacionau com l'Express, e jo qu'arremercii la direccion de l'Express de'm poder, de'm deishar har tot aquò, d'explicar au monde çò qui's passa. Qu'ei ua frasa qui m'agrada hòrt, du lingüista qui disè: la diferéncia enter ua lenga e un dialècte, qu'ei aquò, la lenga a ua armada. Qu'ei çò qu'expliqui au monde. Las nòstes lengas e son autant ricas que non pas lo francés, e que non pas l'anglés, que non pas lo castelhan, que non pas totas las autas. La diferéncia qu'ei politica. Ne son pas lengas oficialas en França, vertat qu'ei, mes que son lengas vertadèras, com los autes, e qu'ei lo patrimòni de la França. Alavetz, jo que defendi las lengas com defenderèi la catedrala, ua catedrala qui ne seré pas a París. Un monument, lo pont du Gard n'ei pas a París, mes lo cau defénder. Bon, e ben, en França, que n'arribem pas a compréner aquò, que disen, bon, qu'avem mantuas lengas, que cau guardar la lenga de París, lo francés, e los autes que pòden morir. Non, Qu'ei absurd, e qu'ei lo patrimòni de la França. Jo, en defendent las lengas regionalas, que defendi la França, tota sancèra. Allez, encara una darrièra question, lèu fait. Es que son pas mai las regions, los conselhs regionals, qu'an pres de pes, que belèu ne'n prenen mai dins las annadas a venir, que faràn mai lo trabalh, aquel trabalh de sosten, que l'Estat francés? Que pòden har ua part deu tribalh, las regions, los departaments, las vilas, de segur, mès que caleré, per exemple, que tots los mainats d'Occitània, per'mor qu'èm a Narbona, aprenen l'occitan a l'escòla dinc a 15 ans. Aquò non depend pas de las regions, deus departaments e de las vilas, qu'ei ua mesura d'Estat. E perqué disi aquò? Per'mor qu'ei lo cas, per exemple, au País de Galas, au Reiaume Unit. Lo galés, la lenga deu País de Galas, qu'ei obligatòri dens totas las escòlas dinc a 16 ans, a costat de l'inglés. Jo que pensi que caleré har la medisha causa en Occitània dab l'occitan, en Còrsa dab lo còrs, en Bretanha dab lo breton, en Alsace dab l'alsacian, a costat deu francés. Lo francés, lenga comuna, qu'ei hèra plan, mès pas lenga unica. La lenga comuna qu'ei hèra plan, entà's parlar, entà's compréner, la lenga unica qu'ei ua catastròfa en matièra culturau. Alavetz, aqueros tipes de mesuras que dependen de l'Estat deu país e non pas de las regions. Alavetz, òc, las regions, los elegits locaus qu'an a ajudar las nòstes lengas, qu'avem besonh d'eths e que cau s'escotir de quan en quan, mès tots sols ne pòden pas har préner las mesuras majoras. Grand mercés. Donc, èra una entrevista a l'Ostal Occitan de Narbona.